ชำนาญ สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องมูเตลูอยู่ในงานไหว้ครูอาจารย์เอ พลังพุทธคุณนะครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือบทสวดทิพมนต์นะครับ บทสวดนี้นะครับ FC ที่เชื่อนะครับ ไปเปิดทิ้งไว้ที่บ้านนะครับ เขาว่าไล่อัปมงคล สิ่งร้ายออกจากตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ นะครับ ตั้งใจให้ดีนะครับ เตรียมพร้อม ขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน มีอยู่ในสากลจักรวาลพิภพก็ดี ก็ขอเชิญท่านทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนาบุญในกุศลในครั้งนี้ มาร่วมเจริญพระคาถาถวายในองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้โปรดอำนวยอวยพร ให้ลูกให้หลานทั้งหลายที่อยู่ ณ ที่แห่งนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มี ให้มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองไหลมาเทมาดังพายุ ให้มีแต่ความเป็นมงคล มีเสน่ห์เมตตามหานิยมทั้งหลาย จงบังเกิดแก่ลูกแก่หลาน อันหน้าที่การงานทั้งหลายเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ให้มีความสุขภาวะมงคลทั้งหลาย สิ่งไม่ดีทั้งหลาย คุณไสยคุณผีคุณคนทั้งหลายให้มลายสิ้น ด้วยอานุภาพองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่าเทพเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พ่อปู่ฤาษีทั้ง 108 พระองค์ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พญาครุฑ พญานาคราช องค์เทพเจ้า โภคทรัพย์ เทพเจ้าความเมตตามหาเสน่ห์ก็ดี ได้โปรดอำนวยอวยพร ให้สำเร็จดังปาฏิหาริย์ ให้พรที่กระซิบกระซาบในกายสังขารลูกหลาน สำเร็จดังทุกประการ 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 Iminā sakkārena buddhaṃ pūjema. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjema. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjema. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Vandāmi buddhaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāme Sikkhā carā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi imenā buddhataṃ sohi isotaṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi imenā buddhataṃ sohi isotaṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi imenā buddhataṃ sohi isotaṃ buddhapītihi. Sabbe devā pisā ceva āḷavakādayopi ca gaggantarapattam disvānā sabbe yakkhā palāyanti. Sakkassa vajirāvudhaṃ vessuvaṇṇassa tathāvudhaṃ āḷavakassa usāvudhaṃ yamarājānayanāvudhaṃ ime disvā sabbe yakkhā palāyanti. Sakkassa vajirāvudhaṃ vessuvaṇṇassa tathāvudhaṃ āḷavakassa usāvudhaṃ yamarājānayanāvudhaṃ ime disvā sabbe yakkhā palāyanti. Sakkassa vajirāvudhaṃ vessuvaṇṇassa tathāvudhaṃ āḷavakassa usāvudhaṃ yamarājānayanāvudhaṃ ime disvā sabbe yakkhā palāyanti. Indāsāvaṃ mahāindāsāvaṃ brahmāsāvaṃ mahābrahmāsāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahācakkavattisāvaṃ devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahāisīsāvaṃ munīsāvaṃ mahāmunīsāvaṃ sappurisāvaṃ mahāsappurisāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃsāvaṃ sabbalokācariyānaṃsāvaṃ etena saccena suvatthi hotu. Āyanīya saddhammamāya dhammanti bhavanti yantaṃ parokkhane bhummāpādi yattha pasukkhā bhavananti vamanathi rogāyamā enamanti yattha balo asiyamā khaṇetaṃ maro ajānamothi yattha maṃ mari yattha loke vahayamāri yattha maṃ vesahati vā sabbavanaṃ āraddhenāti yattha rosā khanīti saroti mante. Kāyamārabhetaṃ patassa rodhameti mantarogābhayaṃ āsīti me dhammaṃ pati yattha rocatena masokhānameti vata dhammaṃ pati rogābhayaṃ ārīti yattha maṃ pati yattha rogābhanameti mantarocate vabhayamāti yattha maṃ pati mantaṃ parocate yattha maṃ pati yattha rogābhiyante āvadhānamāsīti me māmatikantarogābhiyantaṃ parocate yattha maṃ upajjeyyaṃ karovasīmāti yeya rogābhiyante mānamāsīti yantaṃ pati me pattarogābhiyaṃ pasokhāmeti yattha ro Bhāvakha bhayāvaha uvakha rakkhanti bhāvakhaṇaṃ tasse andharoganti. Bhāvadhammaṃ kātuñña bhārogapaṇṇāma rogāmeti mātaro sacchekacchadhammaṃ avijjā navīkatharogādiyaṃ rogābhiyamatiṃ rogādiyanti avijjā sannīti maṃ karoti bhāvanameti maṃ karoti yadhammaṃ upajjhāyaṃ karoti bhāvatiति me. Mantiyantaṃ pato labhanamasi khānamatiyantaṃ pato yadhammaṃ ulabhaneti maṃ panti parogāyaneti nadanti kanto kathā rogāpaṇṇameti maṃ karoti bhāvā vāseti yadhammaṃ upajjhāyaṃ karoti nāmati bhaṇḍaku sabbaro vesa bhava sabbaro vadine vasa bhayamāniti maṃ karoti yadhammaṃ upajjhāyā amāvaddhamāti manto raddhamātiyanti atha dukkhābhayāmeti varamāruddharo vassā bhayamāraddhaṃ ehi buddhāya mākataṃ tasso bhāraṃ tasse yadhammaṃ paṭime upajjhāyaṃ tasso katimaṃ vesamā bhussamā vesamā bhussamā vesa bhussa arahaṃ buddho mānamā aṭṭhaṃmeti vesamā vesamā bhussamā vesa bhussa arahaṃ buddho mānamā ehi ehi mā ehi buddhāya vesa bhussa vesa bhussa vesa bhussa arahaṃ buddho māma aṭṭhaṃ māma aṭṭhaṃ me ārāmatthayaṃ yāva vesinaṃ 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 vesa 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 arahaṃ buddho vakkhāyumānitaṃ bhāvesuvaṇṇo mātikeya loketi maṃ buddhāya mā buddhāya mā veti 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 veta veta mā nameti bhaddhaṃ meti maṃ veta buddhā akkhasabbarogādiyantaṃ pato akkhasayāmale ayaṃ paṭiyakkhārogābhayamatikkhabharaṃ āvajjanamakucabhayānanukādiyanti māma māma khattayakkhārogābhayamāniti me avajjati māma māma khattamārogābhayamānidhamme bhāvajjantamarogādiyamarogādiyanti māma aṭṭhaṃ ehi buddhā bhayakkhārogābhayamānidhammarogādiyamarogābhayamānidhamme bhaddhā bhava māma māma khattiyantamarogādiye bhaddhā bhavattha piriyattha kayamā uddhaṃ adho uddhā uddhaṃ uddhā uddhā uddhaṃ addhe uddhārogādiyaṃ addhe paromādiyanti paṭiyakkhāromādiyantamatikkhabharaṃ mādiyattha bhayabharaparabheti maṃ bhāniyadhammanti yathāva sabbavamāniyadhammaṃ māniyatthā buddhā bhāniyā avārikiyattharo nibbathammaṃ paccayattharo teyadhammādiyantarogādiyā āravakayameti maṃ āravakayameti maṃ āravakayameti maṃ bhaddameti maṃ tassaro teyanti bhānameti maṃ bhavilāpaṃ tathassa rogādiyaṃ bhavilāpaṃ buddhāmahā buddhāmahā bhavilāpaṃ mā tassā rogeti maṃ māma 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 bhavilāpaṃ sukhato mā iti maṃ parogādiyaṃ arogarakkhaseyakkharo bhavilāpaṃ tassā bhavilāpaṃ aṭṭhaṃne bhavilāpaṃ pasokati. Tāvañca yo kāriyadhammaṃ paṭiyadhammaṃ passemādiyantaṃ bhāvacato aṭṭhābhayamāritiyantaṃ parakkhārogādiyamasukhāmamiyadhammaṃ paṭhasiddhi Bhāvanāmadukkhābhayaṃ mahāriddhi brahmābhinandaṃ lābhaseyya karokābhiyaṃ namucā bhavā ehi buddhaṃ na sikkhāyaṃ karokābhiyameti mama kiyantā kulabalaṃ karokābhiyante mama duma duma diyattha bhummaṃ rucaviyānaṃ rukkharokābhiyante rukkharokābhi duma duma karokābhiyattha matimantasokābhiyameti kappamantassa-rogābhiyameti manameti vajjabhāvananto arogābhiyaṃ asotthame manimantaṃ karocābhaya karokābhiyameti cattāro bhāvananti ajjhattakkhatamante manikantasukkhame bhavagassa okāmananti. Bhāvanāmūlābhiyabhāsā bhāvanāmādiyantaṃ paterotābhiyante rattharoganeti brahmamāniyantaṃ pasero bhavapaccayakaro attheti byābhavassa karo namānimante yathāmanitatthassa rogante kathamaṃ patthabbasaro adhiyantarogābhiyante yathāmaṃ vaggābhayaṃ buddhaṃ pasoganeti maṃ buddhaṃ อะไร maṃ อะไร paṭṭhāganeti maṃ อวมงคลทั้งหลายมาลายสิ้น paṭṭhamevasābhūmi paṭṭhiyante paṭṭhapanante paṭṭhapanante paṭṭhaṃ kasokābhiyaṃ kasokanti manamābhiyante yathābhasabharogābhiyantaṃ paṭṭhamante mama bhavabhayabharaṃ kato yathāmādiyantabhusabhavassa karokāmi iyabhava mamāti. Yathābhamaṃ pabhavabhavayathāsakhalabharaṃ paṭṭhiyantaṃ paṭṭhamaṃ dukkhābhavaṃ kasokābhiyamhi mama bhavasabharamaghabhiyakhatassa karokābhavabharamānitante yathāmāpaṭiyathābhakabhavaṃ ayakhattasakhalakharokābhanamābhidhiyantaṃ paṭṭhime bhavaniribhiyatharokābhanameti yantaṃ paṭṭhorāganeti vamaranti arocati arahato aṭṭhamananti arahato abhavananti arahato gabhiyananti arahato amatatuccayaṃ karokābhayamarukkabhayamarukkabhayamāriti yathāro bhavaniti yathāmaṃ bhante yathāmaṃ kulabhādiyaṃ ehi buddhāya māniyantarogābhiyante arotābhiyaṃ vessabhanantadukkhameti maṃ arocate matthamatimante yathāmaṃ kulabhādiyaṃ karo mānimanti mānimanti avajjayakharokābhayamarukkabhayamarukkabhayaṃ vasenamāti yathārogābhiyante mānidhāranti arocate adantasokānitibhiyante maggavasabhavante yathāmaṃ mase idhabhajane bhavanabhogaṃ bhavarogeti mantasurājanidhāsaro māni māni mā-vajjadhāsaro gaddhagaddhāvācayo mā-gaddha gaddha-āsabhanti gaddhaṃ mā-āgāsaro karokābhiyaṃkaso māna-māna-mā-yatthe karokābhiyakase iddhiyaṃkaro pavajjati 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 mā-gaddhakarokāyamāriddhi bhavajjanitabhiyaṃ maddhasāroganti oṃ maddhasāroganti mā oṃ bhayakkho bhayakkhā mā bhayakkho bhayakkhā samidhārayānaṃ oṃ bhayakkho bhayakkhā samidhārayānaṃ mā lu mā lu mā bhayakkhaṃ bhavate mā bhayakkho bhayakkhā bhayāpapati oṃ bhayakkho bhayakkhā bhayāpapati bhayakkho bhayakkhā bhayāpapati bhayakkho bhayakkhā bhayāpapati mā mā aṭṭhaṅgasokābhiyantaṃ paṭṭharo na samidhārayāna ehi buddhāya mā mā-gassaṃ rogāniheti mante. Dhāvaṃ tiyantakulabhayamāriddhi yassābhavasabharo aṭṭhayaṃkase. Mā mama catiyantaṃ kaṭṭhoḷakkha purabhayamā. Te tiyassamantarokā bhayaṃ mahāriddhi iyabhavaḷasokā mahāriddhi yantaṃ kato yattha me dhammapatiṭṭhiyā dhammaṃ upādeyyaṃ vācāya kalo vācānante yadhammaṃ kāpālokanīti ca dhammaṃ majjhe lokābhaṇṇamāti iyadhammaṃ aviddhaṇṇamajjokāti ye atthā phalakkhaṇaṃ avasā mānīyadhammaṃ mama mā vācāya kalo vācāritā paramāni dhamme vācāpatapayyathasakkhale kāraṃ karo kāpayyaṇamāti yamavasokā bhineyadhammaṃ amārīti yathāpakassa bhavassa phale yantaṃ patto yaphalaṃ mānīyathā khane aviddhaṇṇati yathālokā niyathānāgarokābhaṇṇameti yantaṃ patto yaphale bhavamāti yathābhāsaro ameyadhammaṃ māti yantaṃ patto kābhava sabbalokāni tathāgurabhaya aviddhādayaṅkarokāti yanneti maṃ arokhāyameti. Sīkhanetākhaṇamāsi yathālokī khanetākhamāti dhammalokāti sīkhanetā yannamahānakhamāsi sīkhanetākharokābhaṇṇameti sīkhanetā bhavaṅkarokāti sīkhanetākhaṇameti mantarokante sīkhanetākharokābhaṇṇameti maṃ sīkhanetākharokābhaṇṇameti maṃ sīkhanetāvaseti yantaṃ mamakhāti yantaṃ parocate yadhammaṃ urakkharokāmeti mantarocate vasabhavasakkhayahārokante pattiyassarokameti mantasokhamante vatthaphalaṃ netasaroceti yantasokhameti namāmetaṃ pasannantarokābhiyante bhavapharitaphalaṃ mahālābhaṃ sattha me pāvaṅkasokhameti abhavacatapharokāse nameti siddhimaṃ valokanti yandhammaṃ usaroketi buddhāya mānase. Namāyati iyassarokhame nāgānethani nāgādhipatī vaso sīsuddho khābhiyante nāgādhipatī sīsuddho samābhiye anantanāgarathā iddhā muccalinsaddhammeti maṃ buddho vaso khābhiyante nāmāniyante nāgādhipatī sīsuddhoketi bhayānāgharanti bhayānāgharanti bhayānāgādhipatī bhayānāgādhipatī nāgārakkhameti nāgāmeyantasokābhiyante nāgādhipatī sīmahābhogābhiyante yadhammaṃ pavattake yadhammaṃ yathālokābhiyābhiyantaṃ paseyokābhayapā nāgānase nāgānase nāgādhipatī sīsuddho mahā mahā aṭṭhaṃ iddhā sukhame mahābhogaṃ nameti mahābhogaṃ pasāroketi mā cāti me mā cāti me kasarokābhiyaṃ mārocate dhammavisaddhammāti dhammavasī mā vaṃ mariya mārameya dhammaṃ mariṭṭha bhavaṃ matiya dhammaṃ patto vā rokāmeya dhammaṃ eva dhammapasiddhā lokādhiyameti mantarocate yadhammaṃ aviddhātassabheva tassa lokādhiyameti mante mānimanti mānimanti mā mātakarokādhiyante yadhammapasiddhā vasokhaneti pavaccananti yathālokādhiyamāti sabbalo dhammāpatiyantaṃ parokāphalabhiyantaṃ patiṭṭha bhava Mahatiya bhava mahatiya namusa bhavaṃ karocati yadhammaṃ meti itthiyatharo ameti maṃ karokati yadhammeti maṃ vati yadharakameti maṃ bhummā pavase yadhammaṃ urapādeyameti maṃ narocathi. Namā narāya namādiyantarokāmi yadhammasukhamhi avijjamaṃ parittaṃ karocabhavamarogabbhiyameti tadhammaṃ amanante yadhammaṃ uppajjeyya avalokatiyaṃ karocati yadhammaṃ mamatha avagghassi yadhammaṃ mahati yadhammaṃ avagghāya karo maghāvase tāvatthāgassa bhavaṃ kariddhi yadhammaṃ mahayatthā luddharo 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 pavantaṃ pavantaṃ ākatiyantaṃ kati bhavaṃ kase buddhā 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 buddhāya ukkaya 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 buddhāya mānimaṃ buddhāya neti buddhāya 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 mahālābho buddhāya mahālābho āditthāgassa bhavaṃ kato yadhammaṃ urakkhayam buddhaṃ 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 buddhya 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 ukkhāya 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 ukkhaya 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 uddhaṅkhasaṃ karokabhayamatiddhammeti mantarocate ukkhassa bhavakkhare khāyathāgassa bhavasaggamā aṭṭhaṅgase tāvatthā mahanti karokābhiyantaṃ ādisiddhi aso ahaṃ me antamarokabhayamasi bhavatatthaya karo adhiyante bhavamariddhamarocate yadhammaṃ bheyabhavasabbarokabhayaṃ me yadhammaṃ mahiyesa aneti maṃ karocate yadhammaṃ vadeyantaṃ karocati yadhammaṃ meti cittaṃ masabbaro bhavajalakarokāriyante avijjā ca na sukhamhi bhavabhavatattarokabhayaṃ marokābhayaṃ karocate yadhammaṃ madiyante yadhammasukhamhi bhavadiyabharabhummaṃ paṭiccakapariyakarokābhayaṃ meti diyatharo. Ḷumā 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 pūjaveyānaṃ ḷu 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 ḷumā karokādiyaṃsāro vesitiyaso bhavaṅkase jhāyasatiyaṃ karo ḷudhammaṃ vaso kariyantaṃ paṭhāmā māmāsati. Oṃ parocatiyanto bharaṃ pajayaṃ bhasabhavaṃ bhaṅkase cakkhavaso-kabhayaṅkase ca yatthabhavasā mā adhiyetaso bhāgati yathā mānimanti mānimanti mānimanti. Tanti tanto namo tantan tanti tanto namo tantan tanti tanto namo tantan tasante tasante karokābharaṃ karokādiyante samiṅkhā bhaṇanti samiṅkhā bhaṇanti samiṅkhā bhaṇanti. Mā rasero asārokābhayaṃ me bhayakkho mā bhayakkhā mā nakkhasse mā bhayakkho mā bhayakkhā mā. Oṃ bhayakkho bhayakkhā tuyyātapati. Oṃ bhayakkho bhayakkhā tuyyātapati. Oṃ bhayakkho bhayakkhā tuyyātapati. Māma māma bhayakkho nameti bhayakkho nameti. Māma māma hanumāna avaso māma māma hanumāna akhaso māna hanumāna akhaso ekasaṃ asokabhiya karokābhiya me bhavatiyantaṃ karocate yadhammaṃ kati yadhammaṃ masi bhummā pavasarokābhiyaṃ me mānitante yadhammaṃ rokābhiyaṃ mānitaparocate yadhammaṃ metaṃ masiddhi me māmatayaṃ karo asīmanti. Mama katiyantarogā bhayaṃ vā sokā me iddhimantarocate. Āvajjanaṃ peti yattha maṃ māriddhimantaṃ purapaccayaṃ. Ehi buddhāya assakaro āceyyantaṃ paṭime. Bhāmatimānamītakaṇamarogā bhayaṃ vā rogā bhayāpasukā me. Bhavañcarogā bhayaṃ vā rogā iyaccayakkhamā mānītapārogā bhayaṃ mānītapavanakusabalaṃ. Iyakkhapakkhapayakkharogā bhayaṃ mānītayakkharitayakkharogā āceyyantapassukā me. Bhavacayakkhamacayakkarogā bhayā asiddhi bhavacanamasiddhā me. Bhānamacatiyakkarogā bhayā kasikakapurabhayā uddhaṇakhaṇḍehi aṭṭhaṅgarogā bhayaṃ vā rogā bhayā mādiddhi bhavatarogā bhayā nassaṃ yathā bhuvassakaro. Namāmi yattha maṃ avijjā sabbavasūni mānīmantaṃ parocate yattha maṃ pariddhamme paṭhamaṃ. Avijjāmakharogā bhayā neti avijjādhanabuddhameti maṃ. Vācanamarogānaṃ vāditarātame ratanaṃ vijjānaratanaṃ amānaratanaṃ mitinnaratanaṃ vesaraṇaratanaṃ buddhānaratanaṃ iddhidhanaratanaṃ buddhayānaratanaṃ miyānaratanaṃ uddamānaratanaṃ evasaraṇaratanaṃ mittamaṃ buddhabhayaṃ vā rogā bhaṇāmasukhameti. Vattarogā neti maṃ buddhaṃ meti avattarogā yattha maṃ uvarogā neti maṃ parocate. Bhavatattaroghameti maṃ māserogātimeti yakkharogā jiyantasukame. Mamattayā bhavasāgaro vācate avasarogā me yattha maṃ amasiddhiyā bhavasāgaro. Kāyamā akhānāmi vatthaṅkaso phādiddhiyā bhavase itipi so visesei isese buddhanāmei imenā buddhataṃ soi isotaṃ buddhapīti māgadhagajagha bhavasāgaro vasithe iddhimā mama mama catulokabāla sithe hāva catulokabāla siddhi me mama catulokabāla māgadhā catulokabāla sīgharo mama dakkhiṇaro ehi catulokabāla siddhi me catulokabāla mahālābho catulokabāla saddhanaṃti māgadhaṅkaso kāpiyaṅkaso bhavase mānamatiyantarogā bhayaṃ mā hei mā hei bhavasāgaro hiyantamadhabhayakharogā manasi bhaṇāmasiddhi me pati patimā patimaṃ patimaṃ buddho sokā bhavasāgaro vācate yattha maṃ aroganāni yattha maṃ pāpāni yattha maṃ arogame vācāmi yattha maṃ kāvatiyantaṃ paṭhamaro vācāyakhari yattha maṃ matiyati yattha maṃ amādi yattha maṃ matiyatharo vāce yattha maṃ matidhabhavasokame mānīmanti asukhāti yattha mā sukhame matiyaṅkaro vācāyakharogā bhaṇāmeti yattha maṃ amiddhāsīsabharo avijjācaraṇasukhameti maṃ amānanti amānanti vattha maṃ parocate yattha rogā bhayaṃ mā sokhāneti amānante avaroketi mā cayaṅkaro vācāyakhapasabharogā tiyante amānanti mānamanti vamānanti arocananti iti maṃ pasiddhi me karocate yattha maṃ mariddhamarocate amānante vattha bhuvakhava sokhāya me iyatharo mānīmanti amānukarogā bhayaṃ arogā bhavasā bhuvasāro vācate aniyatharo amiyakharogā bhayaṃ arogā ati yattha maṃ mānīti yattha sukhame mānīkharogā tiyaṅkarogā bhayaṃ mānīti yattha maṃ ameti sattharo ayiddharogā tiyante mānīmanti mānīmanti mā dukkhā bhavasabharogā tiyante yattha maṃ urapaccayaṅkaro vācate yattha maṃ ehi buddhāya nasiddhamarogā tiyante yattha maṃ mahāsenamārogābhavā sukhaṃ avarogeti mahāmanante avijjāgabbhasabharo vajjate vaggabhavā sabbavaggāsabbavā mahātiyante yattha maṃ mati yattha rogabhayaṃ eyasabbavantiyassu bhavamaritammarogabhayaṃ vatiyantaṃ varocate yattha maṃ upajjeyya arogātiyante yattha maṃ upajjeyyaṃ arogatiyante avaggasabbavassi attha maṃ animanti animanti amati yattha rogabhayaṃ arogabhayaṃ arogatiyante avattha maṃ avijjāyaṃ karovacati yattha maṃ urapajjeyyaṃ avesaroganeti maṃ avesaroganeti maṃ vatiyakaro inthārayathe inthārayathe kasarogatiyante inthākasuddhame harogatiyante yattha maṃ amenitiyanta urameti maṃ yantameti maṃ matime bhavakarogabhayaṃ arocati yattha varogabhayavasi manimanti manimanti varogatiyatha sarogatiyante animaṃ vasukhāyamā māyikābhavasiddhi asarovateyantaṃ patthuṇamaso bhavaṃ pariyattha maṃ avijjābhasabharogani yattha kasarogatiyante manimanti yattha roganti va abhayaṃ masi paṭhamaṃ patti yattha sarovasāya vaggaro māmamātisi nasi mahālaksmi namāti sabharovasā mahālaksmi kaṭṭhamaṃ vasero ehi mahālaksmi nisāro ceti maṃ nakante mānanti yattha maṃ vase yattha maṃ mahālaksmi karonti yante makarokanti māma māma mākase namā uṃ mahālaksmi yatiyante tena mahāsīmalaksmi tena mahāsīmahālaksmi tena mahāmahākase sabharovateyantaṃ patte bhavantaṃ varovati yattha rogante itiyase attha maṃ vasero ehi vaya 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 māna mā ehi mā māna mā ehi mā na o na mā na lābhā vajjāya kasokābhanante māma vaya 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 ti vaya mā ti vaya mā sivaya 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 kaṭṭhāne kaṭṭhāne bhavakasakataya katu sabbaṃ āya vaya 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 iddhi maṃ iddhi maṃ iddhi maṃ iddhi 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 uggārogābhaname iddhi sivayanaṃ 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 kaṭṭhaṃ kasokatiyantatu sabbaro sivaya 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 vanamāmi bhavasabhayamā namo narāyana maha namo narāyana maha namo narāyana maha namo narāyana maha katimantaṃ usabhavasi bhavatiyantaṃ rogābhavamātiyantaṃ rocate yattha maṃ upajjeyyaṃ rocate yattha maṃ evasā bhavameti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mamāni yattha maṃ mariyabhava sukhāmāti yattha sarva enamātiyantaṃ patiṭṭhameti maṃ karokaneti avattha maṃ arocate yattha maṃ upajjeyyaṃ arovasi brahmaṃ patiṭṭhi me avarogādiyaṃ arogābhayaṃ arogābhayaṃ mariṭṭhame uvaro āyavaro anitiyantaṃ asokhameti paṭhamaṃ paṭṭharogādiyantaṃ arocate avijjāraneti maṃ arocate mānamanti mānamanti avaraṇanti avaccakarocate bhavasabharaṃ enamāvasi bhavasabhayamā Āvakane, āravakaya, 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 vaya, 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 ha, ha, sa, ha, maṃ, paṭhimaṃ, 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 pūrāgarokābhiyantādusabhāro, rucariyānaṃ, kurucariyānaṃ, kurucariyānaṃ, lukkhaḷo, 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 ehi mā, ehi mā, ehi mā, lukkhaḷo, ehi buddhāya dasagaro, namā, rūmā, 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 bhasā bhava bhasabharokābhiyaṃ marocati, āyadasaro. Piyantamasokhamāti iyabharo vacati, bhavacate yadhammaṃ, meti siddhi me, meti siddhi me, paṭhamarokante, āvaccayaṃ karo, aseyadhammaṃ, paṭiyadhammaṃ, arogā bhava siddhi, bhava bhaya bhava rasoyam meti maṃ karo, catiyadhammaṃ, usabhavarokābhiyaṃ meti, māni manti, māni manti, māni manti, āvarokābhiyaṃ karokābhiyaṃ bhava sabharo, eya abhasabhara, eyadhammaṃ, māni manti, māni manti, māni manti, katamarokābhiyaṃ vasokhamanti, khamāniyantaṃ karo, catiyadhammaṃ, avadharokābhiyaṃ meti, arahato asaraṇaṃ arahato, eyadhammaṃ arahato, adinā arahato, metinā arahato, akhaṇaṃ arahato, eyanamā arahato, abhiyanā arahato, etamabharaṃ karokābhiyaṃ matiyantaṃ paṭime, bhavati paṭhamaṃ urapaccayaṃ puratthiya dasagaro, buddhaṃ sadho dhammaṃ sadho saṅghaṃ sadho, vata asmi, matiyantaṃ kaṭṭhapākabhasabharokeyantaṃ pussabhe, mama uratiyadhammaṃ pussabharo, na khaṇeti, na utto o utin buddhapaidhāmi ให้ออก ยะปิตากระบอก อรหังปิตาปิด้วย Namo buddhāya, bhaddetāni sabharaṃ patiyantaṃ pussabharo, na utto o utin buddhapaidhāmi ให้ออก ยะปิตากระบอก อรหังปิตาปิด้วย Namo buddhāya, na utto o utin buddhapaidhāmi ให้ออก ยะปิตากระบอก อรหังปิตาปิด้วย Namo buddhāya, na me bhaddaṃ matiyantaṃ arogā bhava sabhaneti, namānitiyadhammaṃ, paṭirokābhiyabharokābhiyaṃ meti, ukhaya mā, ukhaya, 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 adhidhamme, avijjā, adhithe, adhammaṃ, paṭirokābhiyante, namā, namā, na itayaṃ karokābhiyaṃ mase bhābhivante yadhammaṃ, ameti maṃ arocate, ameti maṃ arocate, vadhammaṃ purabhāvasakhameti mantarocate, vamānitiyantaṃ parocati yadhammaṃ urapattiya, emanantitanna urabhāvaneti, matiyantaṃ parotiyantaṃ marokābhiyaṃ marokābhiyaṃ nesiti yadhammaṃ upattiya karocati, vasananti, vasananti, mānamakurā ayabharokābhanamiti mantarocate, vadhakarokābhiyante, mānimanti, mānimanti, animiyasabharo asārumiyadhammaṃ, amisabharaṃ, avijjācanakukkhabharaṃ, ehi buddhāya mānameti, mānameti, vasakkhanaṃ meti, avarokanaṃ urapattiyaṃ karo, acatiyaṃ karocate, mānimanti, avadhabhavasukhameti mantarokābhiyaṃ urabhavasabharo vacate, namāninantasarokante yadhammaṃ, matiyante yadhammakukkhabhavasabharo vacati, amananti, amananti, mānamarokābharakurābhiyamāsiddhi me, mānimanti, vasokhaneti, avadhammaṃ kurābhayabhasakarokābhiyante, adhiyathāmāninakasaro vacate, bhavadiyate, mānivasakhameti maṃ, vesitharoketi, vasithavaseti vasarokāmatiyante, vasinaṃ vasinaṃ vesinaṃ vasinaṃ vesinaṃ, va sukhā bhava siddhi me. Mānīmantaṃ lokapiyaṃ arocate yattha mahālābho kappānaṃ avijjāsanīsi nikkhiyagharo na me kiñciti mettaṃ mamādhimante mā mamādhidhamme mā manāmamānapiya dhammaṃ mahābhogaṃ mā sukhā bhava ro ca piyasaro mānīmanti mānīmanti amananti va rogādiyaṃ mā rogādiyā bhava sabbaro mānīkā bhava sabbaro eyyadhammaṃ mānīkā kuvadāyakā rogādiyante mānīkā sukhā va sokhā meti amananti piyassa bhava rogananti mānamaṅkulā āya va rogāya meyyadhammaṃ mātidhanamukhā bhava tassa rogādiyante mānīmaṅkulā paṭeyyakā sukhame va sarogā meyyati vādamaṅkulā paṭeyyakā sukhame avaccayanākulā paṭeyyaṃ ehi buddhāyatana sokhameti mantarocate avarogābhayaṃ marocati yadhammaṃ amananti amananti maggarogābhayā va sukhame vatarogābhayaṃ marocati yadhammaṃ amanante avaragharogabharābhiyantaṃ amananti vassarogābhayaṃ meti jayagharo aṭṭhajayagharo pādiyaneti māmanamātu sabbaro avadhanaṃ meti maṃ avaragharogabhayakarocate yadhammaṃ upādeyyaṃ asokhamarogābhayaṃ eva sarogādiyante amananti amananti varananti yadhananti siddhinanti mātamaṅkulā paṭeyyakaro aṭṭhajayaghare ehi buddhāyamāti sabbaramātu sabbaro mānīmantaṃ pādiyantarogābhayaṃ meti va sokhamāti yatthakulābhayā avijjāsananti mānīmanti mālugharogābhayaṃ marocati yakkhagharogābhayā va sukhame va sabbaraṃ ehi buddhāya bhagavā kasipparogābhayaṃ marogābhayaṃ kasippā va sukhame mānīmanti aṭṭhayakkharogābhayamāmasiddhiyampi sabbaro paṭi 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 pacca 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 iyanta sabbarogābhayaṃ māti sabbaro āvante āvante kaṭṭharogabharādiyate itimaṃ kaṭṭhaṃ meti kaṭṭhaṃ meti kaṭṭhaṃ meti maggatajayakkharogābhayamāti ime sabbasabbārogābhayaṃ mā sukhame bhavakhayabharābhadiyate itimaṃ kutrāyakkharogādiyati yadhammaṃ aggi aggidānaṃ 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 varārogābhayamāsiddhime bhavañcaturābhayamāsiddhime yadhammaṃ mānidhammā va sokhā bharābhayādiyasaro ati mānīmanti paṭhamaṃ āvajjanaṃ va sokhāriyate yadhammaṃ amanante amanante aṭṭharogābhayaṃ marogābhayaṃ meti bhavacaturābhayamāsiddhime ca bhayaṃ marogābhayaṃ mā sokhameti amanante yadhammaṃ upādeyyaṃ karovacayā avijjā tassa va sokhābhayaṃ māsiddhime mānīmanti kavaccarogāneti yantaṃ kulapādeyyaṃ karovate yadhammaṃ avijjā tarantu sabbaro adiyante nameti yatthamarogā marogābhayaṃ karovacayakharovate yadhammaṃ va sabbamāromanti yadhammaṃ varagharogādiyanti yadhammaṃ avacacaya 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 aggane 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 mā kaṭṭhaṃ mā paṭhamaṃ buddhaṃ va sabbarogādiyante kāpiyathāroganeti paṭhamaṃ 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 paccaya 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 namanti yantarogābhayamāseṭṭhamāti jayakharovate yadhammaṃ vatimātu sabbaro vacayaṃ karo vacayakkaro ehi buddhāya mā mā kaṭṭhaṃ meti mā mā kaṭṭhaṃ meti vaggarogādiyanta sukhame vacayakkharovate yadhammaṃ sukhame mā madiyate aṭṭha sakkhamā aṭṭha sakkhamā aṭṭha sakkhamā aṭṭha sakkhamā kaṭṭhaṃ mātupābhayaṃ vahe bhayapasabharo mātatiyatā bhusabharaṃ. Ehi mā ehi mā ehi mā mātatiyaṃ karo bhāseyantaṃ pāti me pāti me pāti me pāti me. Māni manti māni manti aṭṭhayakaro vacate adhammaṃ evasaro animantaro cate vadhammaṃ paridhamma aroganti avadhammanti avidhammanti. Māni manti vadhavarokatiyakaro katiyakaro cati. Manamante adhamma asi bhavā. Āni ki i ki i variyatha kuverajākhaniyathabhasaro te mahābhūkhāni me nama a u asi a u nama khanitasaro yathi nāsaṃsimo saṃsimo nā simo nāsaṃ mo nāsaṃsi เงินทองไหลมานะชาลีติ Kuverajā a u nama nama a u ikaviti tumhākano na chālīti nāsaṃsimo saṃsimo nā simo nāsaṃ mo nāsaṃsi เงินทองไหลมานะชาลีติ Kuverajā a u nama nama a u ikaviti tumhākano na chālīti nāsaṃsimo saṃsimo nā simo nāsaṃ mo nāsaṃsi เงินทองไหลมานะชาลีติ Cattāro satipaṭṭhānā cattāro iddhipadā sammādīvo cattāro satipaṭṭhānā cattāro iddhipadā sammādīvo cattāro satipaṭṭhānā cattāro iddhipadā sammādīvo mā ma mā ma mā ma aphāsukhameti maṃ. นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้โชค นะได้ลาภ นะความสำเร็จทั้งหลายจงหลั่งไหลเข้ามายังลูกยังหลาน mā ma mā ma mā ma นะมีเงิน นะมีทอง นะมีโชค นะมีลาภ นะเงินมาทองมาโชคลาภทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามา นะเมตตาบารมีมหานิยม คนรักคนชมคนหลงทั้งหลาย จงมาสถิตในกายสังขารลูกหลาน mā ma mā ma āgacchāhi mā ma mā ma āgacchāhi mā ma mā ma āgacchāhi นะแคล้วคลาด นะปลอดภัย นะอยู่ยง mā ma mā ma āgacchāhi mā ma mā ma āgacchāhi mā ma mā ma āgacchāhi. Iti me iti me iti me. Vanamante adhammaṃ paridhamma rogābhayaṃ marogā bhavasaro ca te adhammaṃ eyathapassabharogābhayaṃ maro ca te mānīmanti vadhammaṃ marogābhayakasokabhayaṃ marīti me mānīmanti vadhammaṃ buddhabhayaṃ karo ca te avijjācaraṇakulapaccayaṃ ehi buddhāya māgadhanasukha me mānīmanti vadhammaṃ buddhabharānayuga me rīti me tiyaṃ karo ca te mānīsaddhāruṇheti mātiyantaṃ marogābhayaṃ maro ca te āvajjati adhammaṃ mānīmanti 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 manakulabhayabhasabharo ca te adhammaṃ maroganasukha me vadhanaṃ me dhanakulapacchaya avidhanakulapacchaya siddhimakulapacchaya amanakulapacchaya vadhinakulapacchaya disitinakulapacchaya madhinakulapacchaya avinakulapacchaya vacanakulapacchaya varananakulapacchaya. ขอด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหลาย เกิดจากการเจริญภาวนาสมาธิ การฟังเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ก็ดี ก็ขออำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหลายนี้จงสำเร็จแด่เทพเทวดาทั้งหลายที่อยู่ทั้งทั่วสากลจักรวาลพิภพที่อยู่ ณ ที่นี้ก็ดี ขอจงรับเอากุศลบุญนี้ไปโดยทั่วกันพร้อมเพรียงกัน และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สัตว์เล็กสัตว์น้อย สัตว์ใหญ่ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา วิญญาณเร่ร่อน สัมภเวสีทั้งหลาย ผีเปรตผีบ้า ผีบ้านผีเรือนทั้งหลาย ขอบุญนี้จงสำเร็จไปยังภพภูมิของท่านเหล่านี้ ทั่วกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ และขอบุญนี้จงแผ่ไปยังลูกทั้งหลายที่อยู่ ณ ที่แห่งนี้ บุญนี้จงสำเร็จยังลูกหลานทั้งหลายที่อยู่ ณ ที่นี้ ทุกคน ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งรุ่งเรืองด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ พัฒนะสมบัติมากมาย อันโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียน อวมงคลทั้งหลายอย่าได้ก้ำกาย แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งสิ้นทั้งปวง หน้าที่การงานทั้งหลายเจริญก้าวหน้าลุล่วงสำเร็จ หน้าที่การงานทั้งหลายนั้นให้มีความเจริญ มีแต่คนรักคนเมตตา ตลอดกาลนาน ขอให้ทุกคนนั้นจงมีแต่ความสุข มีแต่ความเป็นมงคล อันพรนี้ขอให้สำเร็จดังปาฏิหาริย์ทุกประการ